nangtum aphan nangkipi kangji si kevang. Nangtum nangpipiklo mo pen theklonglo mo. Nangtum nangpipik anuttin ta nimpo vanlo, sang vanlo, nangtum chutuki vek asang nangpilo, hem chepangreng vek avo nangpilo, ning ingsampik, lason thot neli nahok ta longlelang, lasi Borpung Tarapung atum aphan ke neli mo laso pirthe avedet pen pusita neli hala angsong damde nangtum aphan nangchinine, lapen neli chethe dotik, neli bi dotik ke Borpung Tarapung arat atum aphan neli chinine. Lasi laso tame dak kenangsot church ahem aphan ta laso tangka poisa laso si pikangdetlo, lapen ke dak Lokhimon adoan nangji pulo la phli do, dak rong phli do lahai tame pikanglo, lapen ke dak arat atum men ke tovar, la tovar abang ke nangklem lo, laso kan si tang. Lapen ako pini abang ke dak Arun Hanse ke hai APHLC a president lo, Borpung Tarapung angkang along, lapen Congress pen Roland Tokbi, alang patirpi ponsi, non pharo hini sose abang pu bangpi atum APHLC Congress pen che-o pen BJP party along pen rat pen dak itum along pini nangdeng ponlo, lapen ke dak kenangji arong atum aphan neli lamchak pikanglo, dak adon tin kove rong suri sisi kipiponji aphan akejoi pen council pen neli piponpo, lapen dak Pabitra Rongpi akehai nangthanlo aphrang aphrang neli dak keso aklim ta piponji pu lamchak ateng pen pipon laplo pusi neli aphan nangpulo. Lapen ke non ke kove aklim angsi beton pen rong suri sisi council pen ke. Lapen anparta dak longle patta kelongle atum dolang, non hithi ru angbong dak local MAC Pabitra Rongpi aphan neli pulo, ladak hithi ru angbong longle patta kejoi pen pon. Lapen ke dak arat atum current avelang, strict la aphrang neli solar keron pon, a solar jona. Lasi neli muhat ladak mai dobom ahut ta commissioner pen chingki voilo. Alangtum prapjin pen neli office ave, ta prapjin pen dak current nangpeleji aphan bor-i ponpo pusi alangtum thanlo. Lapen anparta ladak power tiller polling station throk do. La polling station throk aphan council pen, agriculture department pen power tiller hum hini hum krehini akejoi pen rong rum kachutuki arat atum aphan piponji aphan neli pini pangdak ponlo. Lapen hithi ru angbong la power tiller hum krehini ta nangpeleji aphan neli nang bor-i pon.